Mushaka urugo rwiza, mushaka akazoza keza mu ngo zanyu, nimwigumye, ntimutwagwe n'ubusambanyi, mwigumye. Abahungu birabaraba, abigeme birabaraba. Musanzwe muzi ko mu ijambo ry'Imana haravuga ngo umwana w'ubwenge anezereza se, murabizi? Umwana w'igipfu nawe ababaza nyina. Ibyo rero turabisoma mu gitabo cy'Imigani igice c'icumi ku murongo wa mbere, muraza kubyisomera. Hanyuma mu gitabo c'Imigani naho igice c'17 ku murongo wa 25 havuga ngo umwana w'igipfu ni umubabaro kuri se kandi n'agaterantuntu kuri nyina. Intuntu n'umubabaro ni ikihe gifise uburemere? Intuntu. Intuntu ntifise uburemere, nico gituma niyemeje kwigisha urwaruka, nico gituma niyemeje guhaguruka kubaha ibyo nanje narose nkiri muto. Murakunze kumva bavuga yuko umwana atwaye inda z'igitwarire ngo nagasema, ntimuramuvyumva? Ngo abavyeyi baca bapfa kubera ngo babasemye, ariko sagasema bitera umubabaro abavyeyi bakihebura kubona umwana bari bitezemwo kazoza keza ashobora gucira hagati ubuzima bwiza, hanyuma akaza gutwara inda z'indaro. Hariho bamwe bamwe kugira bashobore kuronka amakaye, baronka ibikoresho by'ishure, umuvyeyi yemera agatubika umukanda mu nda. Rero aho uwo muvyeyi yotewe intege n'umwana ko agiye guheza amashure agaca ayacira hagati, ni hamwe racagira indwara z'umurindi w'amaraso, ugasanga agize AVC. AVC ni indwara udutsi duturika tubwonko muri cerveau, amaraso akavurirana, hama ugasanga umuvyeyi ngo warapfuye canke araguye hasi giturumbuka kubera ama hypertension aba yatumwe n'abana. Mwavyumvise? Rero muri ico gihe mwebwe rwaruka turabona ko muri abana beza kandi b'indero, na cane cane mwiga kw'ishure ryitiriwe Mutima Mweranda. Mutegerezwa rero kugendana Mutima Mweranda. Nta muntu ari mu Mutima Mweranda agira ingeso mbi, ico ni ca mbere. Mutegereza guhesha iteka iri shure, iteka mwebwe nyene, iteka abavyeyi banyu babibarutse. Mwirinde imikwegano y'abadasangiye ibitsina ahantu hatabona. Muze murataha kandi kare, sivyo? Benshi bakunda kuvuga ngo babafashe ku nguvu. Izo nguvu rero nimuzikoreshe ibikorwa vy'iterambere. Mwe kuza muriyerereza muhure n'abasaze ngo babafashe ku nguvu, oya, hari igihe bamwe bamwe babiha. None sivyo? Nta bantu bambara amajipo agera ku matako muhora mubona. Mwavyumvise ingaruka mbi zo guhuza ibitsina, kugwara umugera wa sida, kugwara za ngwara z'inkende, mwabonye aho zibangamira. Kandi si abakobwa gusa zibangamira, n'abahungu mwabibonye. Mushaka urugo rwiza, mushaka akazoza keza mu ngo zanyu, nimwigumye, ntimutwagwe n'ubusambanyi, mwigumye. Abahungu birabaraba, abigeme birabaraba, n'abakuze birabaraba, kubera hariho abakuze barenga ibigo. Rero umuntu amaze kurenga ibigo, urugo ruca rusambuka.